Tumbuah batang ome den ai, eh. Ko dak tantu dek urang ko, kalau penghasilan den di siko ko, ko ome ko, tak joleh dek kawan dah. Bos. Eh. Oh, Bos. Bos. Wah, lah sari lah. Sari lah. Lah sari nan patang ni. Alah, dukun deh. Ya, manjadi tonjolan dek wah. Picayo dengan inyo. Syarat batang ah? Eh, di pos ah? Apo-apo syarat batang? Iyo lo. Eh, mano syarat bonte po emang? Lo lewat lah, ha. Kosong ah. Banyak. Apo syarat je? Apo tulisan eh, Mang? Tabaliak, cengak. Eh, tabaliak ko. Ah, tu, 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 ha, tu, tu, ha. Eh, iyo. Panjek tangkambiu, lotakan pitih 3 M, ambiak buai kali. Kaduo, mambu katobek satu kali jo gaya bebas. Mang. Bedo lo, Tek, eh. Katigo, ogen oto putiah di katonjol. Eh. Bapo lo caro untuak tu deh? Rugi lah awak deh. Iyolah, Mang. Demi tonjol. Tian, demi nyo bungkang ah. Ah. Ko marompek si tunjuak apo ko ah? Tapi ko tu baco dulu lek, Om lah. Tigo, tigo lah kito lo ko ni ah. Kicu dukun ni. Tangkambiu no apo ni, Sek? Honda, Tek, eh. Lomak jak tangkambiu, lomak. Tan pitih 3 M den agiah cek. Cek ko pitih ko lah, ambiak kambiu. Bos bingung. Lah joleh kambiu di pendek. Eh, Tuhan. Wah, ha. Eh, yang penting pucuak je ko. Oh, jiko, Bang. Jiko ni. Jiko ni, Bang. Ah, tu nyo, ha. Le di koko deh, eh. Le di koko deh, eh, Bang. Ayo. Uyung. Serah lah, serah lah, serah lah. Frankie, ang cilok kambiu kojong, ya? Sek, aduh, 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 Sek. Osei. Osen. Pokoknyo kambiu. Osen. Osen. Awak kan kayo dan kecek nan ka pajorong, ah. Hah? Dikaja dah. Dikaja dah. Tanang, Bang. Oh, piti mah gitu, ambiak piti mah. Piti. Lah. Piti. Lah, langsung mambu mah. Tu gang tu, Dik, apo dia ambiak, Dik, ah? Mano, mano? Oh, punyo kambiu. Capek, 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 capek. Capek, capek. Mano, mano? Ni suguak ni siko, Dik. Oh. Eh, cek mah. Ah, kodok ang teh ko bantuak ko, Frankie. Dia kami muju kami. Olah, Mang. Lah diambiak urang, Mang. Eh, ya, dulunyo. Eh, itu ang lamo-lamo bawa anu jak ko. Alih. Kano, eh? Tahu dulu. Cek, cek, pajorong. Pajorong sini, nak? Pajorong, pajorong. Pajorong lu gerem ini. Iya. Ah. Ado mek, Bos. Itu jawi mu jongok, mek tu nyang. Ang apo, apo, Sek? Wak jorong ang, eh. Ngapo dia micik wak jorong ang? Dia jolang, dia jolang, dia jolang. Dia jolang. Nanti lu, Mang. Nak kanai karajo ado urang tu lai, tak? Tak ado lah, lah. Si Mato no. Antahlah jatuah yo, katiko badu bak jorong aku dak, Mang. Jorong pangapo micing-micing, entah. Eh, den, den. Terus micing aja aku deh. Tah, untuk ah, kaduo golek, Sek. Nah, apo kau? Mambu lam tobek satu kali. Diatur gaya dek Sek Bun. Ang maatur gaya den, Sek. Ah. Tobek ko lah, eh? Tobek ko lah, ko rancak tobek ah. Tidak, demi tonjol lah. Biar ndak bungkang jo lah. Ah, ujuang tan lah, tan lah, apo, Sek? Ko lah, Bun, ah. Ah, ko lah, Bos, rancak, rancak, Sek. Ang atur lah gaya, gaya apo nyo, nyo situ ja, sugih ko, ang atur gaya, ya, gaya. Ah, gaya ado tigo, Bos. Ah. Gaya ular, gaya kupu-kupu, gaya sipaik awak je lah. Sipaik awak. Ah. Ya. Eh, jan ular lah, Bos, apa ya? Kau koncek lah ni. Ah, koncek lah, koncek lah. Ah. Ang dak jebat den, ang dak pakai ontom-ontom, nyang. Idak, nak mati tonjol idak. Yo lah, mang den nak mati tonjolnyo kah. Ah, apo lah? Ang etong mah. Deh. Gaya apo lo? Gaya koncek. Koncek lah, koncek. Gaya koncek tu. Ah. Etong mah. Deh. Satu lalu, Mang. Satu. Ah, satu. Kata, kata, kata. Gaya apo lai? Gaya apo lai? Gaya kupu-kupu. Gaya kupu-kupu. Deh, apo ni baiak, Bun? Eh, awak kayo ni, nampak ni, ha. Ah, bali je deh tu. Ah, lah, lah. Duo, duo. Gaya kupu-kupu. Gaya kupu-kupu. Untuk kuah. Ya. Ya, mak. Ah. Mantap, mantap. Mantap, mantap. Mantap, eh? Mantap. Eh, kita jual kau, ah. Eh, nanya tapi, ah. Eh, apo lai? Ah, duduk, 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 kau. Duduk, kau. Eh, apo lai, Man? Gantong, gantong. Eh, lelong tak, Man? Eh, tu, eh. Eh, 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 eh. Eh. Ah. Apo lo? Tigo lo, tigo. Tigo lo. Tapi lo dah mulai lah. Lang, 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 lang. Ampek. Ah, ampek, ampek, eh, teh. Boleh, ah, kau rumah kan, nonton kenyang. Tigo lah, Bos. Udah tigo. Ya, udah, ya. Hah? Nak nampak, ah, buku, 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 teh. Eh, teh, kau. Ya. Ah. Mau, mau kali, dompet. Oh, dompet ini, ya. Ya, Bos, ah. Jan, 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 jan. Mau berapa ya? Ya, mau berapa tu? 70 ah? 60 lah. 60, 60 ah? Jujur lah, Mang, ndak buliah tutup lah. Ya, ya. Apa, apa, Jen? Tonton. Pandai, Bos. Dia ndak pandai, dia ndak. Wah, cubo tigo-tigo ko ya. Ciek lah, Bos. Tigo. Ah, dah pecat lah, Mang. Pulang sana. Ciek lah. Ko, gaya kuku-kuku untuk ko lah. Coliak, ko gaya ko, ha, tu ka. Eh, cubo, eh. Deh, deh, deh. Siap pada tu, Bun? Bun, deh, Bos. Ah, gaya, gaya apo, apo, Bun? Yang teromparin lah, wah. Ayo, capek lah. Eh, gaya, gaya kocek lah. Nah, gaya kocek, apo tu orang tu, eh? Yo, leko. Leko, leko, leko. Ah. Leko, dua dah, nah. Eh, pendek. Ah, gaya, gaya untuk Frankie deh. Ya. Mosei deh, mosei, bos saya lah. Kon tu lah, saya, saya murah yang gua jual tu. Ah. Ya. Ah, murah lo. Ah. Mau dituang tahu itu. Ya. Limo tujuah ampek, capek, capek, capek. Ganteng. Ah, dah pecek kolai, capek lah. Awak anggon, tengok bagagok ikan awak, awak. Adang lo, tapi adang lo. Tak muat, Bos. Salah, salah, Bos. Jadi, mungkang manjolok, ah. Ayolah, den lah. Kalau nomor berapa? Nomor 89 lah. Ya. Berarti sembilan lagi lah. Ya. Roti deh, so, roti. Mau deh, kupu-kupu kau, deh, kau. Ya, deh, tu. Deh, kau, kau. Ah, tu. Ah, tu, ah. Ye, buah, buah. 90 ah. Ya, 90. Dapek. Weh, ha. Eh, dah. Ah, awak kan, awak kan suatu atlet. Atlet. Iyo, awak kan lomba olimpiade ka Jerman. Iya, berenang. Ayolah. Awak pelatih. Jadi awak pelatihan sekedar. Idar besok pai abang ya. Oke, ka mano urang, weh? Etek, boleh, oke. Weh. Eh, Pak Jorong tu, boleh. Ah, malah, malah. Ah, ngapo tak lari ya? Buat ado urang cari etek ko, sobek etek ado sekolah, etek pai arisan semua. Jadi. Ha. Oh, kecil lah, Sek. Eh, ini, oh, nomor 99. Ya. Leh. Eh, leh. Nomor 99 ni gaya lek, lek gulu lah, Bang. Ya, boleh tiba, Bang, ya. Ya. Gulu ada. Ada. Eh. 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 Sek. Aduh, eh. Lah, lah, lah. Nah, tolong, Sek. Ah. Tolong, Sek. Sudah katigo, gini oto ka tonjolan putiah lah. Tidak ungkang, tidak lamo, Bang. Eh, dak tolok dek den lewat, Sek, dak tolok. Mana lagi saya ada, Bang? Weh, ngaku syarat di awak deh. Iyo, syarat di awak. Asli. Aku tonjol, aku tonjol. Jol, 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 nyang lu. Eh, baa Frankie, baa aja. Di mano kalian? Atau kami patroli sonjo. Makan lah, makan. Makan kami sonjo lah, Frankie. Kami senang, senang, senang. Saminggu duo kali, eh? Den kan pai umroh. Tu? Umroh iko mau, iko membersihkan diri den, ah. Mako biak-biak kini den dek umroh, ah. Berbaik hati den yo lah. Oh, biak-biak. Tu ambiak oto putiah den situ ciek nan 145 ambiak ciek. Cai ancak. Untuk apa, Frankie? Eh, jangan, jangan betul-betul, weh. Sidoka, sidoka, sidoka. Jangan, jangan, jangan sogan, Frankie. Frankie, sogan, Frankie. Sudah moko, awak an cilako ka den ti lah, den mohon ni. Ambiaklah tu, tu. Tu kan pakai nolai. Tak ada dengan pai umroh. Umroh entah kah? Pai umroh naiak haji yang suang. Pai umroh tu kau harus babeda awak lu ya. Ya. Yo, iko mansucikan diri namo. Iya, iya, iya. Mas, eh? Lah. Langsung aja ke Afrika, Mas, eh. Iya, iya, iya. Itu umroh Madain Lari Ayu namo dia, Bang. Kalau Madain Talang, baludak kapalo. Potong. Eh, pandai, Bang. Tundo aja lu. Tundo dikit cai gak? Apa, Mas? Kotor, Bang. Ah, kotor ya. Tapi kok tak putiah warna, Bang? Iyo, dah. Kuning ciek nah. Tah, tah kuning-kuning lambau, tah lah warna ko. Apo kan, Mas? Siap, Bok, tembok. Nah, itu lah, Mas. Kito dek hemat. Bang, Mas, nundo awak dalam. Oh, itu dia lomak deh. Iya, lomak. Ah, molah, molah. Ya. Itu pintu yang no, Dang. No pintu, Bang, Mas. Ko pintu tu, eh? Ko. Pintu tu dia, deh. Bapo, bapo, Mas? Hah? Bapo, Bang? Itu nan bulek-bulek tu jan tokan-tokan. Ko. Itu nos tu dia, deh. Ko bang tu, oh. Tidak ya. Ah, capek langsek ah, kau lagi langik ah. Lah, Bang, ko. Bang, ko. Hebat lah, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Sampai di siko dulu video kami untuk episode ko. Mudah-mudahan sanak selalu terhibur jo video kami. Sudah tu, kok ado kato-kato kami nan salah, mohon dimaafkan, itu hanyo untuk hiburan ajo, sanak. Tak ado lagi salam lah. Lain lah. Pak Jarong? Kirim salam lah untuk Pak Dek Kumis lah. Pak Dek Kumis. Yo, yang lai selalu support. Dia ni, dia ni. Ai rumah ni. Alai rumah. Mudah-mudahan selalu sehat. Amin, ya, amin. Panjang umur, rezeki banyak. Yolah. Sekitar 16 video, alun tasampai nah salam untuk Ketua Pemuda Panorama Indah. Oke. Untuk Etek Suleha kini. Etek Suleha kini pakaian agak. Pakaian agak kanting sek sanak, sabonyo di malam minggu. Etek, Etek kirim salam untuk siapa? Etek kirim salam untuk sanak Etek di Pekanbaru. Pekanbaru. Untuk salam spesial untuk Uni Leni, pimpinan Bareh Solok Panam, dan seluruh karyawan-karyawan Bareh Solok. Yang selalu support, mantap. Selalu support, mantap. Makasih banyak, tim Bareh Solok. Oh, untuk yang di belakang itu, bagi sanak nan lun tahu, itulah nan salamo ko kalau kami, yang macam-macam lah, mambu-mambu, tajuak tabalakang, hanyo soto lo deh. Itulah kameramen kito. Kameramen. Ah, Apit namo, Rafiandi. Bagi ado yang bagi ado nan nio nomor WA, beko ado di deskripsi ya. Jomblo ya. Jomblo. Jomblo lah sajak kenek. Lah lahir. Ah, lahir. Lah. Lah. Ayolah, makasih lah. Dak, kirim salam. Kirim salam tu. Oh, kirim salam ka adiak ambo lah di Jakarta, Awan Kurniawan. Ah, nyo. Awan. Sehat selalu. Nyo agak demam kamera sek sanak. Iya. Salam untuk Ide Dauk yang aku nelpon. Nah, sanak sudah tu. Ben Hill. Bia sanak ndak salah paham, ado baiaknyo sanak manonton episode yang pertamo dari video ko. Soboknyo kalau dak model tu, dak tahu jalan carito baa dah. Sudah tu, cek lai sanak. Sudah tu kami mohon maaf sanak, agak macet video barapo hari ko upload. Iyo. Masalahnyo ado kendala teknis. Ado kendala teknis ngenek sanak. Mudah-mudahan untuk ke mukonyo kito rutin duo kali seminggu. Ah, sudah tu cek lai sanak. Nan penasaran jo episode katigo? Ah. Sudah. Kami minta maaf tidak menghadiri seluruh aktor-aktor jelatang. Ya, untuk kirim salam ko sanak. Yang lain mungkin kami minta maaf karena ado halangan. Ado halangan saketek. Oke, sanak, jan untuk penasaran untuk episode katigo ko, pantau taruih channel kami ko, Jelatang Sali, sanak. Syarat Pak Jorong besok lebih ekstrim. Dijamin kalau syarat Pak Jorong ko ekstrim lucu. Oke, sanak, sampai di siko dulu. Dak salam Frankie lah. Oh iyo, astagfirullah. Untuk para penggemar Jelatang Story. Spesial kirim salam kini kan untuk Bella, Puyi, Miftah, samo Nada di tempat yang selalu membagikan. Ya, adik-adik kami nan lah selalu mensupport. Sesekali kita syuting bareng. Ajak syuting bareng. Oke, sanak. Kalau emang ada waktu, sok hubungi kami. Iya. Oke, sanak ya. Sampai di siko dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe.